Para preparar este kuchen de nuez, vamos a procesar la avena, almendras, endulzante en polvo, aceite y agua hasta conseguir una masa homogénea y húmeda. Traspasamos la masa a un molde, aplastamos y pinchamos con un tenedor. La llevamos a un horno precalentado a 180 grados por 10 minutos. Para el relleno, vamos a licuar una taza de leche, 10 dátiles remojados del día anterior y 2 huevos. Agregamos las nueces picadas y vertemos la mezcla sobre la masa. Cocinamos por 30 a 40 minutos a 180 grados, dejamos enfriar y listo. A disfrutar de este exquisito kuchen de nuez.